What is up guys, welcome back to another video. Di video kali ini, saya mau unboxing dua item, yaitu casing dari Moment dan lensa dari Moment. Nah, bisa dibilang lensa Moment ini adalah lensa yang terbaik untuk smartphone. Kalau kalian tidak pernah dengar perusahaan Moment, Moment itu membuat lensa-lensa yang keren untuk smartphone. Dari wide, telefoto, anamorphic, makro, dan lain-lain. Dan kualitas mereka tidak abal-abal ya. Kalian pasti pernah lihat bahkan pakai lensa untuk smartphone yang murah, yang langsung diklip di HP gitu. Kalau dibandingkan dengan lensa Moment, itu kualitasnya bedanya sangat jauh. Ada harga, ada kualitas. Lensa Moment ini memang mahal. Lensa wide ini harganya 120 US dollar. Dan kalian perlu casingnya untuk pasang lensanya. Nah, casing Moment seharga 40 US dollar. Jadi satu paket ini seharga 160 US dollar. Kalian bisa pelajari lebih lanjut tentang Moment dengan ke websitenya shopmoment.com. Ayo kita mulai unboxing. Oh ya, nanti saya akan nunjukin sedikit sampel foto yang menggunakan lensa Moment ini di akhir-akhir video. So, let's get started. Oke, di sini ada 3 items ya. Ini adalah Moment ThinkCase for iPhone 11 Pro. Ini casingnya yang versi tipis ya. Ada juga versi yang agak tebal. Tapi saya tidak suka casing yang terlalu bulky. Kalian bisa lihat pilihan lain di website mereka. Nah, ini lensa wide 18mm versi 2. Simpel aja sih kotaknya. Dan ini lens pen untuk bersihkan lensa. Ayo kita buka casingnya. Oke. So ada nothing, cuma gini doang. Ini saya pilih warna indigo blue ya. Masih kayaknya ada 3 warna kalau nggak salah. Jadi ini ada fotonya. Oke, ada cara pasangnya. Ini adalah lens mountnya. Jadi kita bisa pasang lensa Moment ini ke mount ini. Nanti akan kita coba. Oke, lalu kita sekarang unboxing casing Momentnya. Lensa Momentnya. Oke. Nah, ini ada sampel foto shot on Moment. Oke, cara pasang. Dan wah, ini lensanya. Di bagian belakang sini ada tulis V2 ya. Lensanya lumayan berat sih, karena bahan utamanya itu metal. Wow, cakep sekali. Ini ada logo Moment. Dan di sini ada pouch kecil. Dan ada lens cap. Nah, kekurangan dari lensa Moment ini, mereka cuma kasih lens cap bagian depan. Bagian belakang tidak ada lens cap. Kita harus beli lagi. Oke. Coba kita tutup. See? That's it. Gak ada lagi. Kalau untuk lens pen, cuma gini doang, simple. Oke, ayo kita coba pasang casingnya ke iPhone kita. Ini pasangnya gimana ya? Oke, gini doang. Lalu ini untuk apa?
Oke, jadi ada dikasih ini juga. Jadi kalau kalian tidak pengen pasang lensa, kalian bisa ganti ini. Jadi ya ada opsi juga. Nah, kita pasang ini dulu. Oke, kita pasang iPhone-nya ke dalam. Oke, jadi ya kayak gini deh. Ayo kita coba pasang lensanya. Putar. Oke, gitu doang. Wah, berat juga sih. Ups. Kira-kira begitu saja dengan unboxing hari ini. Mungkin kalian ada pertanyaan, kenapa saya beli lensa wide lagi, padahal iPhone 11 Pro sudah ada lensa ultra wide? Itu akan saya bahas di video berikutnya, serta full review untuk lensa moment. Hope you guys enjoy this video. See you next time. Peace.